Hi ma'am, Happy New Year, Happy New Year ki paujel puraga ngasi ki video ama ma'am mafamda amuka su puraga lakjare ma'am ngasi ki video sidi New Year gi special oiba ma'am gi motivation oiba video amka puduna lakjabani ma'am duna like to biramu share subscribe su to biramu adudi ma'am ai gi ngasi gi wari sidi khoi gi kano lomi amagi wari ni aduga lomi amagi wari oiragasu lomi du gi wari tinate lomi du na sizinaba chafu amagi wari ni ko ngasi gi wari se aduna wari si kaigumba loiba phabo yengbiraga adom na pambiba oiragadi like macham su nambiramu share macham to biramu adudi lomi habadi ama lejerami ko mai hinjang mana natraga phau matamdana phau thaba aduga hinjang mana matamdana hinjang mana tharaga yonjaraga charaga lejaba aduga mana numit khudingi khoigi chafu ko leibaki chafu ani khakse sumaina bar holaga haitare ko kano se nakan nakanda bar holaga mana isingse athapadagi ko khoigi pat amadagi so ga mana magi yumgi inkhol mana masing thari baduga numit khudingi haina naba masi ising chai naba gi tawiyeba aduga ngasagi chafu ani dui marakta nongmadi chafu ama khakse khoi khajiktang kai khiba haitare ko nungambada thengubani khangde kaini khangde khajiktang kai khiba ado numit khudingi mana ising honbasida chafu ama akai base yum magi yum inkhol jobo matamda isingse tangkhaidagi hena makha likna amadi pik thalli amadi kaibagi maramna khitang khitang tawna nungti khudingi puba aduda warisi mayam chafu ani sigi warisida main target oina hanga tawjage aduda chafu akaibasi numit khudingi mase wakhal nuaitana ungaga lei hai aduga keno sidi kaidaba sidi yam proud oin leiba haitare ko mase aidi chafu kaidabani ko aina khwaidagi thabak kanaba aisi ising pun thanba kaiduni kaina aduga saigi chafu aho base numit khudingi ungaga wakhal nuaitana lei aduga keno sina lomi sina haire he chafu nang kai dawre nang numit khudingi nang khadang melaga ungaga leidubo nang wakhal nuaitana leidubo ai sumai tawbani aidi akaiba chapuni na inong batasu aise ising thanna yum jorok pangamde aidi dum lambida ororo ta hodana aise yum ising khitane ene jawre aise thabak kari gum kanadre lomi ibungo aise nangi mateng phawba aise pang ngamde da ko aise thabak kai bu kanade aise langthok bi ro aise natraga thugai bi ro aise leirubagi kanadre haibasida lomi sina hai yengo he nang na ne ngasi thawai nungai tribado ayo nongonda wari malige to wari do ai wari malige haibadi yengo aina nang ga adu chafu kaida basiga haibadi kai basiga sumai tawna bar holaga ina lambida sumaina jalaga lakpase adu kane aduda nangna lambida nangna thangiba magido nangi thangiba side tu da yengu lei phaja phaja ba leibani ai nangonda nongga puge aduga nang kona wari sasi haina phare na chatle ko aduga magi chachapu akai bagi side sidi lei ngata pareng sana lei sat tamna aduga mase manam nuksina nammaga chapu akai base manam nuksiba lei nam nuksibado namma phangi aduga chapu kaida basidi mai mage dugadi karim loite nung khara kari khara uwa khara tawba aduga man halaga hangi hello mi nang ibu aise thabak kana de na wakhal nuai taba tawganu aduga nangna lei manam sibagi manakta pusallaga ibu puraga aigi awabase aigi wakhal nuai taba se phagani haidubu karam haina nongtang hairawai aduga keno sina haye lomi sina yengo nangna chafu nangna kai bagi maramna ngasi nangna thangiba side to sangna kariguma maram kana tawbuno khangde lei maru adoidi faraba injang managi maru marang mayam tabado aduga ne nangi kai badugi maramna ne nangi chafu dudagi ising maring
ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯏꯔ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯆꯨꯞꯄꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯧ ꯃꯀꯥ ꯐꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯐꯨꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯠꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯗꯦꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯟꯊꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯌꯔ 2024ꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯥꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯉꯝꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯆꯥꯎꯁꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯦꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ